Rafał Zawierucha i Beata Wiśnicka są już oficjalnie małżeństwem. Wesele pary było połączeniem tradycyjnej elegancji z luksusem. Wśród gości nie zabrakło celebrytów, którzy pokazali, że zabawa trwała do białego rana. Śluby celebrytów od zawsze fascynują swoją wystawnością i szalonymi atrakcjami. W przypadku Rafała Zawieruchy i Beaty Wiśnickiej nie mogło być inaczej. Małżonkowie zapewnili gościom prawdziwą ucztę i imprezę pełną wrażeń. Uroczysta przysięga została złożona przez nowożeńców w kościele, a wesele odbyło się w podwarszawskim hotelu Narwil. Za oprawę i każdy szczegół ceremonii zadbała oczywiście wedding plannerka, która wcześniej przygotowała Inaczej, głośny ślub Andziax i Luki. Zawierucha i Wiśnicka postawili na stonowane, jasne i kremowe dekoracje w eleganckim stylu. Za suknię ślubną panny młodej odpowiadała Wiola Piekut. Wśród weselnych atrakcji pojawił się Inaczej. Specjalny występ wokalny pana młodego, zadedykowany oczywiście żonie na ślubie Rafała Zawieruchy, nie zabrakło znanych osobistości. Wśród zaproszonych gości pojawili się m.in. Edyta i Cezary Pazurowie, Olga Bołądź czy Magda Steczkowska. Relacje opublikowane w mediach społecznościowych sugerują, że wesele było wyjątkowo udane, sala pękała w szwach, a najwytrwalsi opuszczali ją nad ranem. Rafał Zawierucha i Beata Wiśnicka aż tryskali miłością podczas romantycznej sesji zdjęciowej, której kulisy zdradziła na Instagramie Inaczej, Wiola Piekut. Para prezentowała się wyjątkowo piękne w swoich minimalistycznych stylizacjach.